Қараңдар, үңгірге жеттік. Иә, жетіп біз. Отты үңгір осы. Көлтаусар, желаяқ, қонуға дайындалыңдар. Ләппай, капитан. Ақжелкен, төмен қарай тарт. Достар, оттүңгірге жеттік. Бірақ бұнда бізді не күтіп тұрған білмейміз. Сондықтан не болса да дайын болыңдар. Капитан, біз асалмайтын асу жоқ қой. Қорқпа, Асан. Біз дайынбыз. Бұл үңгірді жалғыз көзді дәу күзетіп жатыр. Екіншіден біз үңгірге Ақжелкенмен кіре алмаймыз. Онымен біраз уақытқа қоштасуға тура келеді. Тақ, тамаға мінгесесіңдер ме? Онда Ақжелкенмен осы жерде қоштасамыз. Ақжелкен, сау бол, көріскенше. Кеттік, достар. Қандай үлкен үңгір еді. Қап қараңғы екен. Ақырын жүріп дәуге сездірмей кіріп кетейік. Біріміздің соңымыздан біріміз жүрейік. Ақырын жүріңдер. Асатаяқ! Ой, байқамай қалдым. Деме? Ләппай, капитан. Жылдам, қабырғаларды ұрыңдар. Не нәрсе мұны? Дәудің асқазанына түсіп кеткен секілдіміз ғой. Жоқ, бұл дәудің түрмесі. Бұл қабырғаларды асатаяқпен ғана бұза аласың. Асатаяқ жоқ, жоғалтып алдым. Енді не істейміз? Біткен жеріміз осы. Дәудің жемі боламыз.
Асан, кешір, бәрі менің кесірім. Енді не істейміз? Желаяқ қайда? Ол құтылып кетті. Мүмкін желаяқ бізді құтқарып қалар. Жоқ, құтқара алмайды. Бізді енді ешкім құтқара алмайды. Бар үмітіміз Асат аяқта еді. Енді ол да жоқ. Асат аяқ болмаса, мен ешкім емеспін. Олай деме, Асан. Уақыт қақпасының есігін сен ғана аша аласың. Ал мына жерден де бізді сен алып шығасың. Мынау желаяқ қой. Ол бізді құтқармақшы. Тағы біреу қалып қойыпты ғой. Келеме. Бәл жүгірмек. Саған көрсетайы. Қызылы аздай боп қалған секілді. Ендешем ме? Еремек. Оңай берілмем де сұңғай. Өз обалым өзіңе. Мә, бір-бірінде бал. Желаяқ, абайлан. Желаяқ. Досым, қош келдің. Бітті. Енді шынмен құтыла алмаймыз. Тоқтаңдар. Мен не алып келдім, қараңдар. Асат аяқ. Жарайсың, досым. Ал, достарым. Шайқасқа дайындалыңдар. Дайынбыз. Дайынбыз. Өткір қылыштың жүзі бол. Көк аспан ақ қара зулар, арман мекен. Жолдар мен қырандар салған самға. Бар мен жоқ арасындағы